Mui ya ratehang wa Sesotho Adventist sermons and programs ga wa mela ka jeno hang hape ka di 14 tsa kgodina ya Pudungwane 2020 me ya wa mela ka jeno ke yena moholo Seiso Mokuditi me ke tswalo yena ka jeno ntate Lerato Thotolo ke yena tlo go fa bohwe ba letsatsi ka jeno me muya ga wa mela me se re bohle a ko etse gore he bo ba tsebang ba hokele wa fe o share linkinana e le gore ba tla ba goletse molemo ka jeno le bona me ke hasa tjena ke eme hantle o dimano ka mo ka re monana no ka ya gwana Sotho ya Afrika Borwa me o tla hopola gore hle ministry bona gona kwa batho ba South Africa le Lesotho jwale ha ba jela hle ga sa khebe pakeng tsa na tsa tse pedi tsena me mu ya khabane ga wa mela he me ge se ge mona modimo a tswalo a be le gona bohle ha lo tsala pele ka jeno me la ka tsa gore ke tle mantsa thapelo ke ntano go jwale ke fenda te mo Thotolo wa mona ke na pela ka mona o sa eme moemo gore a tla fana ka tseo a di tshwereng go tswa hodimong me mu ya khabane ha ke kopa kwa na mahlo ha ke tla rapela ta de bodimo matla ohle khale bwana ta gona wa ta re kileng kwena tswana nako ntate me o tsibile ga te ga jeno o tla ga fa monyata o tsa ta gona go re tukwantsho ga te modimo ta gona khale boa me se kopa re kile ge be a bohle ba tanka ka gore ga jeno ka o mamela re kileng ntate ha ba re kile ge be a mo rutu gona ga jeno a ta fana ka bohobe ntate ke se kopa ntate o be le yena ho mmolo ke ntate me mo ya la ta gona a ka tata ise bohle o ngate ge fihla sepheo sa ga jeno ntate modimo tsena te ga di kopa ga Yesu Kriste mo di tsona tanga o finya khale bwa ntate amen Amen. me mo ya ga bane he ka nete ge se re bile haholo ka o la bona o tsamana go nya le shome maneng mo ntse re ja mmino ga fumana pale ya bana mono e matla haholo e buang ka ntate Noe le nako ena mo ga lwaneng mme he ha jwale ha ke feta mo rutua ka jeno re a ya tswele pele he a fana ka bohwe wa letsatsi a re moruti ke a o dumedisa ntate o phetsang ntate a re moruti Ke teng ka se moholo wa ka a re moruti o phetsang ntate okay ntate moruti ha o maga tsoga mo ya khabane ha o maga tsoga mo ya khabane he o bontsha gore he o ne a paetse mme a de moruti ya ntate go pate o tswele pele mogana a belo ya ntate o tla so dumedisa ba bui he ntate mohlwe mo tlhalotlhalo sana ntate moruti Thotolo ke mang hanyane fela empe he ka moga mo ntate o tswela pele he ntate ke a leboha ntate ke a leboha hle moholo wa ka ke dumedisa bohle ka lebitso le matla la morena le mopholosi wa rona e leng Jesu Kriste mme ka bokgutshwanyane haholo lebitso la ka ke Lerato Thotolo jwalo ka ha o so ho boletswe ke moruti ka haro kereke ya Seventh Day Adventist kapa ya Masala jwalo ka ha e tsebeha tikolohong ena e kwano Lesotho ke mongodi wa phethahatso wa Lesotho Conference kereke ya Masala ka hare naha ena ya Lesotho ke ha ke tsebe gore hona le nye bang e setse fela ka bokgutshwanyane ke nna eo ke felletse re se re wela kgabong re tlo fumana palo ya rona le ntse letsatsing la kajeno ho tswa bukeng ya Bakorinthe ba pele re tlo bala kgaolo ke ya bobedi re bale temana ya borobong. Bakorinthe ba pele kgaolo ke ya bobedi re bala temana ya borobong e re empa ho dutse jwalo ka ha ho ngodilwe ho thwe taba tseo modimo o di lokiseditseng bao o ratang ke tseo leihlo le sakang la di bona, tseo tsebe e sakang ya di utlwa, tse sakang tsa itlhahela pelong ya motho. Ke lakatsa ho e bala hape Bakorinthe ba pele kgaolo bobedi temana ke ya borobong empa ho dutse jwalo ka ha ho ngodilwe ho thwe taba tseo modimo o di lokiseditseng ba o ratang ke tseo leihlo le sakang la di bona, tseo tsebe e sakang ya di utlwa, tse sakang tsa itlhahela pelong ya motho. Ditaba tsa rona sehloho sa tsona kajeno se re dikgolo di satla ha re etseng thapelo. Ntate wa rona ya mahodimong re a o leboha ka motsotso ona o re fang ona letsatsing la kajeno. Re
badile ho tswa lentsweng la hao le ileng la susumetswa ke moya wa hao o halalelang. Kajeno ha re tla manolla tse ka hare ho lona, re mema ona moya oo hore o tlo re fe kutlo, o tlo re fe kutlwisiso ya lentswe la hao. Ena ke thapelo ya rona ka lebitso le matla la Morena le mopholosi wa rona leng Jesu Kriste. Amen. Moratuwa wa ka, letsatsing lena la kajeno sehloho kapa moruo o moholo wa rona ke hore Likholo di satla. Ke lakatsa re ke re hetle morao hanyenyana, re kgutlele morao tshimolohong moo dintho tsohle di ileng tsa thomeha teng. Re ka hare ho tshimo ya Etene, Modimo o se o bopile dintho tsohle tse teng ka botle le bokgabane bo makatsang. Ha o bala Bebele e o fa ntho e kang lesedinyana fela la hore na Modimo ha o ne o hlola o ile wa etsa dintho ka tsela e jwang, mme o bile hore senolela hanyanyana fela matipa a hore na dintho tse ileng tsa hlolwa ka letsatsi leo na ke difeng, ka beke eo na ke difeng. Mme ha o bona dintho tsena tseo Modimo ileng wa di hlola, o bona tlholeho e makatsang. Sengodi se seng seo ke se ratang ha se hlalosa beke ena ya tlholeho e hlahang bukeng ya Kgenese kgaolo ya pele le kgaolo ya bobedi. Sere dintho tsohle tse ileng tsa boptwa di le ntle ka tsela e kgabane, di le ntle ka tsela e makatsang. Bokgabane ba tsona e ne le bosoka ba bo bona. Moratuwa wa ka kajeno ke batla ha re hetla re kgutlela morao letsatsing leo tlholeho e ileng ya thomeha ka lona. Re hopola hore dintho tsena tsohle tse ileng tsa hlolwa, dintho tsohle tse ileng tsa eba teng, di ile tsa eba teng ka lebaka la lentswe la Modimo. Modimo o ile wa bua, Modimo o ile wa bua, mme tsohle tseo a ileng a di bua tsa fela tsa phethahala, tsa etsahala. Moratuwa wa ka, ke lakatsa o tlo be le nna ka letsatsi la botshelela, beke se ya pheletsong. Letsatsing lena la botshelela Modimo o bopa motho, o theohela fatshe, mme ha bopa motho o mo bopa ka lerole la lefatshe, o bopa sebupuwa sena se motho, mme Bebele re o ile wa pudulelo ya hae ya bophelo ka hare ho dinko tsa sena se waneng a qeta ho se bopa, mme motho ya eba sebupuwa se phelang. Mona re fuwa kakaretso bukeng ya Kgenese kgaolo ya pele ya hore na motho o ile a boptwa ka tsela e jwang. Mme Bebele re Modimo o ile wa bopa motho ile e motona le e motshehadi. Ka mantswe a mang, kgaolo ya bobedi mo Moshe a manollang ditaba tsa popo ya motho, o qala pele ka hore na motho o ile a thomeha ka tsela e jwang, motho o ile a ralwa ka tsela e jwang, motho o ile a fetwa sebupuwa se phelang ka tsela e jwang. Mme ha ntse a tswela pele ho manolla ditaba tsa hae, o re Modimo o ile wa bona hore motho monna ena Adama eo a mopileng o se a kewa ke bodutu, mme a lakatsa hore a tla be le molekane ya tshwanang le yena, ya tlang ho tshwarisana tshebetso le yena, ya tlang ho phela ha mmoho le yena ka hare ho tshimo ena ya Etene e kgolo eo a neng a e bopile. Mme Modimo ha so o beile Adama le Eva ka hare ho sebaka sena, Bebele re bolella hore ba ile ba phela ha monate, ba phela ka kgotso, ba phela ba latela melao ya Modimo. Ke lakatsa o ko kene ka leihlo la moya ka hare ho tshimo ya Etene, o ke o ipehe ka letsatsi leo Adama ileng a bona Eva ka lona, mme a babatsa botle ba hae. Ke lakatsa o ke o kene le nna ka hare ho letsatsi lena la thabo, letsatsi la dimaka, o ke o bone seo Modimo ileng wa se etsa ka hare ho lefatshe lena leo re leng ka hare ho lona. Ke batla o hlokomele hore o fihlela mona popong ya motho dintho tsohle, tlholeho yohle e ne e eme ka mahlopho a yona. Dintho tsohle di ne di le ka tsela eo Modimo di bopileng. Sebe se ne se so ka ba se ba teng, lefu le ne le so ka ba le ba teng, ho ne ho se letho le lebe le leng teng ka hare ho lefatshe. Motho o ne a phela ka kgotso, ka lerato le tsohle tseo Modimo o neng o se o di bopile. Bebele e re senolela hanyane fela e re fa tlhahiso leseding ya hore Modimo o ne le dinako tseo a neng a e tla ka tsona lefatsheng ho tlatla bua le motho. E re fa hanyane fela hore mohlang motho a seng a entse sebe, mohlang motho a seng a tsile taolong ya Modimo, mohlang motho a seng a wetse kgauhong ya Modimo, jwale Modimo e ne le nako yane eo a neng a tlwaetse ho tla ka yona ho tlatla etela motho. Mme nakong eo Modimo a neng a laeditse hore o tla kopana le motho ka yona, ya ba ha fumane motho. Ke batla re se ra kena ka botiba haholo ho tsona ditaba tseno, empa ke batla hore ka leihlo la pono, ka leihlo la moya, o ke o ya nna bukeng ya Kgenese kgaolo ya boraro, mo Modimo o fumanang motho a sa kene ka ho tebetebe ya sebe ka lebaka la ho hloka kutlo, ka lebaka la ho utlwa e mong ka ntle ho Modimo, ka lebaka la ho mamela ditaelo tsa e mong ya fapaneng le Modimo. Ithele
ka hare ho kelello ya motho ka letsatsi leno ha qalella ho bona hore sa modimo ileng wa mo bolella sona jwale se qalella ho phethahala hopola hore modimo ha o ne o hloma tama le ya fa ka go tsimo ya teng o ile wa ba fa taelo ya hore ba seje ditholwana tsa sefate se ka hare ho tsimo sefate sa tsimo ya botlele bobe mme ha ba ka ba dija modimo ne a sa ba file le hore na se tlang ho etsahala ke sefeng bebele re bolella hore modimo ne a itse ho bona ha ba ka ba ja ditholwana tsa sefate sena ba tla fela ba shwe ka letsatsi leo ha ba ka ba shwa hang bona empa ka lebaka la diketso tsa bona ba ile ba qalella ho bona seo ba sa kang ba se bona peleng ba ile ba qalella ho bona ka matsoho a bona dimela di shwa hobane bebele re bolella ba ile ba nka magasi a difate ba ikwaela hobane ba le ba bona ba se ba le fela moratuwa wa ka letsatsi leno lefu le ile la qala ho kena ka hare lefatshe e ka ba ke kgaoho e kae e ileng ya qala pelong ya tama ebe ke bohloko bo bokae ba ileng ba dula pelong ya hae ha bona dintho tse ileng tsa etsahala ka lebaka la dikgetho le diketso tse wa ileng a di etsa yena le molekane eno ya modimo o neng o mo fileng ke lakatsa ho hlokomela le nna hore ka letsatsi leno dintho di ile tsa qalella ho nka sebopeo se fapaneng ha pele bophelo e ne le sehlohlolo ha pele khumamelo e ne le sehlohlolo ha pele selekane le modimo e ne le nthamantsha ho tloha ka letsatsi lena leo motho ile a ileng a etsa sebe ka lona dintho di ile tsa qalella ho fetoha ke batla o ko kene ka hare ho dieta tsa tama ka ho dieta tsa efa o bone mohlang fihlang lefula pele la motho le etsahetseng ka hare ho lefatshe mohla fihlang ba utlwa hore e mongwe ba ba bona o bolaile e mong Kaine o bolaile Abele a go utlwa bohloko bo ileng ba ba teng ka hare ho pelo ya bona ho ba ne ba hlokomela hore diketso tsa bona di ile tsa ba tswalla lefu diketso tsa bona di ile tsa ba tswalla ho ferekana diketso tsa bona di ile tsa ba tswalla lehloyo diketso tsa bona di ile tsa senya seo modimo o neng o se entse moratuwa wa ka jeno ha o kene ka hare ho dieta tsa tama le efa o hlokomela hore ba ile ba elellwa hore sane seo modimo ile wa ba bolella sona jwale se qadile ho phethahala ha se sa phethahala mane dinthong tse ding fela empa ka hare ho lelapa la sebupuwa sena se bitswang motho kelello tsa bona di ile tsa bafa hore haebe bohloko bona bo re utlwang ke bo tabolang pelo ya rona ka tsela e tjena ka nnete ka lebaka la diqeto le dintho tseo re di entseng Likholo di saka tsena tseo re di bonang e santsa e le makumane e santsa e le dintho tse nyenyane tse kgolo ke hona re tlang ho di bona moratuwa wa ka nalane ha ntse e tswela pele ho phethahala re bona lefu le tota ka ho lefatshe sebe se ata ka ho lefatshe bohlola bo ata ka ho lefatshe khumamelo ya ditshwantsho e ata ka ho lefatshe dintho tsohle tseo modimo ne mo di bopile di phethehile jwale di qalella ho senyeha ba ileng ba tseba hore na tshimoloho modimo o ne o hlodile dintho ka tsela e jwang ba ile ba hlokomela hore hantlentle le ha re utlwa bohloko hakana ha dintho tsena di ntse di senyeha hantlentle mona moo re teng re shebile nalane ya tse tlang ho etsahala hona e santsane e le dinyane Likholo di satla o tla hlokomela hona mona moratuwa wa ka hore taba ena eo ke tloka ke bua ka yona ka jeno ha se taba eo re ka ra e shebang ka diihlo la botle fela empa le bobeng e ntse e tla tswela pele hore e nne e fihle mo e hlokang hore e fihle teng ha re tle lefatsheng lena leo re phelang ka hare ho lona ha re tadima dintho tse etsahalang ka hare ho lefatshe lena ha re tadima dintho tse etsahalang hodima lefatshe lena ka hare ho nako ena eo re phelang ho yona ditikolong tseo re phelang ho tsona malapeng eo re phelang ho ona dikolong tseo re kenang ho tsona mesebetsing eo re sebetsang ho yona dintho tsohle di re bolella mme di re supa hore tsena tse etsahalang ka jeno hantlentle re sa le qalehong ya moferefere hantle tsena tse etsahalang ka jeno re sa le qalehong ya bohloko ha e le tsena tse etsahalang ka jeno di re supisa hore hantle re santsane re thuwa makumane dikgolo di satla
le ha bala nalani kapa ke ha bala boprofeta ba Bebele re bile re ferwa dibitele ho feta re nyahwa le ho feta matswalo rona a phama le ho feta maikutlo a rona a sithabela le ho feta hobane ha re sheba dintho tse etsahalang ka jeno jwale re bapisa le boprofeta ba Bebele re hlokomela hore ho na le dintho tse ngata tseo Bebele re fileng tsona hore di tla fela di etsahale empa ha re sheba tsatsing lena hore na tse ntseng di etsahala ke difeng ra hlokomela baratuwa ke difofu fela tse sa boneng difofu tsa pelo tsa moya e seng tsa mahlo ke difofu fela tse sa boneng hore ka nnete lefatshe lena le ya timelong nako ena eo re phelang ho yona ke nako e mpe tsena tseo re di bonang e santsa e le dinyane dikgolo di atla ke lakatsa ka jeno re ke re shebe dintho le diketsahalo tsa lefatshe lena dintho le diketsahalo tsa nako ena o re phelang ho yona ka leihlo la pono ka leihlo la moya re shebile e seng sena se etsahalang fela empa re lebisitse mahlo a rona pele kwana mo nalane re isang teng moratuwa wa ka sheba tsela eo botlokotsebe bo tutang ka teng o hopole hore modimo ha a hlola lefatshe o ile a hlola lefatshe e le phethehileng o la hlola lefatshe e le sebaka se phuthulohileng o la hlola lefatshe e le sebaka se mofuthu se lerato o la hlola lefatshe e le sebaka se senang lefu se senang bobi empa ha re sheba ka jeno ho shwa ho tloha ka kokonyana ho tswa ka motho ho shwa motho e mong le e mong eo mo tseba ha ke tsebe hore na dibekeng tsena tsa ho feta ke batho ba bakae beo re ileng ra fumana dipi tsa bona hona bekeng yona ena e fetang hona maobane ana a matsho e ka nna ba e mong ha a robala bosiu hobane moratuwa wa hae wa mo ratang a se a robetse a se a shwele maikutlo a hae a sithabetse kelello ya hae tetebetse hobane dikgolo di saka bohloko bona bo a ntseng a butlwa wa tseba hore le ho ja bo tetebeditse maikutlo a hae e santsa e le qaleho ya ditaba re ile ra tetebela haholo ka selemo sa 2019 ha re ne re bona dipi tsa bafu di kapa ketsahalo tsa mafu di eketseha beke ne sa fete ho sena motho ya sa patlweng dikereke di ne di tseba hore sontaha se seng le se seng moqebelo o mong le o mong ho na le ya tlang ho patwa hobane lefu e ne se le ntho e tlwaelehileng ho rona ka re mohlomong selemo sa 2020 se tla re tlela ka ntho tse ntjha mohlomong 2020 tla re sidile ya dipelo mohlomong 2020 tla ba matshidiso ho rona empa ka jeno re fumana hore sa maobane e ne le dinyane fela ka jeno re a hlokomela hore le ha re ntse re utlwa bohloko dikgolo di saka mme ha o sheba nalane ya Bebele kapa ha o sheba boprofeta ba Bebele e hlile lefu lena leo re le bonang le tota hakana ka jeno hantlentle e sa le qaleho ya mahlomola ho na le mahlomola a maholo ao re santsane re ya re a tobile ke hona ditlhoriso tsa bakreste badumedi ba modimo ka hare ho lefatshe lena di santsane di tla ke hona moferefere ka hare ho sedikadikwe sa bodumedi bo santsane botla ke hona moferefere ka hare ho lefatshe la dipolotiki o santsane o tla tota dintwa ka hare ho lefatshe lena kona di tla tota ha ebe re utlwa eka mane dinaheng tsena tsa rona tsa Afrika e hodimo dintwa di santsane di le ngata hona jwale re labalabela hore ho tlo ho be le kgutso le kgotso hantlentle re santsane re bapala dikgolo di saka hobane tsohle di a kotla di labalabela di tantella hore tsohle di fihle sehlohlolong jwale re ke re fihle pheletsong ya mahlomola a lefatshe lena moratuwa wa ka ya ratehang ka jeno ke lakatsa hore ho wena ka tsela e kgethehileng e ka nna ba ka jeno o dutse ka hao lapeng kapa o dutse kae ka ntle ho lelapa la hao kelello ya hao e matha dithuteng hobane maikutlo a hao a sithabetse o na le dintho tse ntseng di etsahala ka hore bophelo ba hao tseo tetebetsang maikutlo ke lakatsa o tlo tsebe hore dikgolo tsena tse tlang tseo ke ntseng ke bua ka tsona ha se tse mpe fela empa le tshepo le yona e teng hore tse ntle le tsona tsena tseo di bonang ka jeno tse ntle e ka nna ya ba e sa le dinyane mahlong a rona e ka nna ba ka jeno re bona le ntho tse kgolo batho e ka nna ba e santsane le qaleho ya tse ntle tse kgolo tse tlang moratuwa wa ka jeno ke re ho wena ha ke tsebe hore na o dutse hodima lejwe lefeng le motsu ha ke tsebe hore na tsenene eo hlorisang na ke efeng
ha ke tsebe hore na makukuno eo wa jarileng na ke a feng, ha ke tsebe na morwalo ona o ketebetsang na kwa mofuta o feng, empa ke lakatsa o tlo tsebe hore tharollo e teng ya dintho tsohle tseo imetseng. Hantlentle ho na le mokgwa wa ho imoloha nakong yona ena eo utlwang eka eo ka nnang ya ba utlwa eka ha ho sana tshepo. Nako e teng moratuwa wa haka eo re lahlehelwa ke tshepo ntho tsohle, eo re phoqwang ke batho, eo re phoqwang ke maemo, eo re phoqwang ke badumedi, eo re phoqwang ke dikereke, eo re phoqwang ke baruti, eo re phoqwang ke bapolotiki, eo re phoqwang ke bohle ba leng ka hore maphelo a rona. Empa takatso ya ka ke hore kajeno tlo hlokomela hore hantlentle tshepo e sa le teng. Dintho tse boima tseo o fetang ka ho tsona ke a stepping stone hore o tlo tseba ho fetela karolong e nngwe ya bophelo ba hao moo o tla mo fumana kgotso le tshepo teng. Paulos wa ngola, o ngolla Bakorinthe, kereke e Korinthe, mme o ngola le Efese mane, le yena a le ka hare ho makukuno a hae a bophelo. Ha o bala nalane ya moapostola Paulos o fumana hore hantle ka nako ena eo a neng a ngola ho na le dintho tse ngata tseo e neng le makukuno le dihlabi ka hare ho bophelo ba hae. Empa mamela hona ha o ngola horeng temana re batlile Bakorinthe ba pele kgaolo ya bobedi temana borobong ore empa ho dutse jwalo ka ha o ngodilwe hothwe taba tseo Modimo o di lokiseditseng ba o ratang ke tseo leihlo le sakang la di bona, ke tseo sebe e sakang ya di utlwa, tse sakang tsa itlhahela pelong ya motho. Ka mantswe a mang Paulos o re ho nna le wena dintho di ngata hantlentle tseo Modimo o ntseng o di lokisetsa ba mo ratang. Haebe o na le takatso ya ho fihlela pholo ka hare ho bophelo ba hao, haeba o na le takatso ya ho fihlela kgolo semoyeng ka hare ho bophelo ba hao, haeba o na le takatso ya ho fihlela dintho ka hare ho bophelo ba hao tse tla o ntsha moo o dutseng teng o ntse o tsetsela, moo o dutseng teng o ntse o bobola, moo o dutseng teng o ntse o belaela, hantlentle tshepo ke ena kajeno eo Paulos ya re fang yona hore ho na le nako eo Modimo o tlang hore senolela tseo e leng kgale ya re lokisetsa tsona. Tibitibi eo leng ka ho yona kajeno ha se pheletso, makakabetsi eo fetang ka ho ona kajeno a se o metsi ha se pheletso, bohloko bo fetang ka ho bona kajeno ha se pheletso. Na le seo Modimo ntse o lokisetsa tsona, empa senotlolo sa ho fihla ho tsona ke hore o rate Modimo. Temana ere seo Modimo o ntseng o se lokisetsa ba o ratang, o rata Modimo ka tsela e jwang na? O rata Modimo ka ho utlwa lentswe la hae, o tsamaya ka ditaelo tsa hae, ho utlwa melao ya hae. O rata Modimo ka ho phela bophelo ba hao o dikanyeditswe ke tsohle tseo a o laetseng tsona. O moratuwa wa ka, haebe kajeno o feta ka hare nako e thata, dula ho Kreste hobane ke yena senotlolo sa pholoho ya hao. Haebe kajeno o titibetse ka hare ho sebaka seo o sa utlwing hore na o ka tswa jwang ho sona, dula ho Kreste hobane ke yena ya tlang ho tshedisa o fetang teng. Haebe o feta ka hare ho mollo, sebupihadi sa mollo seo bekang seo tjhesang, dula ho Kreste o tla o tshireletsa. Haebe o feta ka hare ho metsi o nahanang hore ka nna o nka bophelo, dula ho Kreste hobane o tla o tshedisa. Moratuwa wa ka ratehang kajeno ke re ho wena di ngata dintho tseo re fetileng ho tsona maphelong a rona tse sakang tsa re mmitsa hobane fela re ile ra tshepa Modimo. He ka morao mo tswang teng o ipotse hore na mo o ileng wa feta teng o ile wa feta jwang. Mme kajeno ke lakatsa o tlo tsebe hore le haebe wena ha wa ka wa tseba Kriste o ile a o jara hore o tlo tshele molatswana o nong nahana hore ke nokahadi e kgolo. Empa o dutse jwalo ka ha o ngodilwe hothwe taba tseo Modimo o di lokiseditseng ba o ratang ke tseo leihlo le so ka bang le di bona, tseo tsebe e so ka bang e di utlwa, tseo kelello kapa pelo ya motho e so ka bang e di rera. Ha hona letho leo Modimo o re lokiseditseng lona leo kelello ya rona e lokiseditseng ho di utlwisisa ona jwale. Ke bolela hore haebe hona le moo o fetang teng makakabetsing a bophelo, dikgolo di saka. Empa boikgethelo ke ba hao hore na tse tlang ho tla e tla ba tsa mofuta ofeng, e tla ba tse monate kapa e tla ba tse bohloko ho feta. Ke qadile mona ke bua ka nako eo sebe se ileng sa qala ka hare ho lefatshe, sebe se ileng sa senya dintho ka hare ho lefatshe lena.
hlokomela hore sebe se ileng sa qala ka ketso le qeto ya Adama le Eva ba le babedi fela ka go tshimo ya teng kajeno ke sebe se mmetsitseng lefatshe sebe se titibeditseng lefatshe sebe se okametseng lefatshe kajeno ha hona sebe seo motho a ka se nahanang mohlomong ke nke ke itahlela ka ho tsona o tla nkosa hosane ha hona sebe seo motho a ka se nahanang se setha seo Adama le Eva ba ileng ba se etsa e be sa le qalego kajeno ke re ho wena bobe e ka nna ya ba ko hona bo tla tutsa empa le hona ka bobe bo bukeng ya Kgenese kgaola boraro Bibele e re bolella hore modimo ha o bua le Adama le Eva o ile wa ba fa tshepiso ya hore nako ena ya sebe ha ena o ba ya bo sa feleng sebe se tla qala se ne se tsadile empa se tla ba le pheletso sebe e keke ya ba ntho ya bo sa feleng bohloko e keke ya ba ntho ya bo sa feleng lefu e ke ba ntho ya bo sa feleng ho titibela maikutlo e ke ba ntho ya bo sa feleng bohloko e ke ba ntho ya bo sa feleng ho na le nako ya dintho tsena kaofela di tla fihla pheletso hobane bukeng ya Kgenese kgaola boraro Bibele e bolella hore modimo ile a tshepisa Adama le Eva hore hona le e mong ya tlang ho tswala pheo ya mosadi ya tlang ho ripitla hloho kapa ya tlang ho rinya hloho ya Noa ena diabolosi e ileng ya thetsa Adama le Eva moratuwa wa ka ke re wena tshepo le tshepiso ya modimo e sale le teng ho tloha tshimolohong ha dintho di ntse di senyeha e ne se hobane modimo o sena taolo hodima dintho ha dintho di ntse di manoloha di ntse di mpefala e ne se hobane modimo a lahlehetswe ke taolo ya lefatshe ha dintho di ntse di mpefala lefatshe di ntse le tetebela ka go sebe e ne se hobane modimo o lahlehetswe ke taolo ha bohloko le lefu di ntse di tuta ka go lefatshe e ne se hobane modimo a lahlehetswe ke taolo empa e ne e le hore tsohle tse etsahalang di tle di lelekelle pholoho ya motho ke la rata hore kajeno tlo hlokomela hore Kriste ile a ba senotlolo sa pholoho ho motho ha lefatshe le ne le tetebetse ka hare ho sebe le bobe modimo o ile wa lefa Kriste ho le pholosa le ho le lopolla ditlamong tsa sebe mme nngwe fela ntho e rona re leng badumedi re lokelang ho nka e le senotlolo sa rona sa ho fumana pholoho eo ke ho dumela ho modimo le ho rata Kriste ka sebele sa hae batho ba ka kajeno ke hwe ha re manolla boprofeta ba Bibele re tla hlokomela hore dintho tseo e leng hona di santsane di tla hantle tse mpe di feta tse ileng tsa etsahala nakong e fetileng empa ke la rata kajeno tlo hlokomele hore le hoja tse mpe tse kgopo di feta tsa nako e fetileng le hoja kajeno ha re bua ka mehleng ya Noe re tla re modimo ile wa mmetsa lefatshe ka metsi wa boloka batho ba robedi fela hobane le bona ba ileng ba mo mamela lefatshe le ne le tetibetse ka go sebe ka nako eno empa sebe seo re phelang ho sona kajeno se feta sa mehleng ya Noe mohlomong re bue ka Sodoma le Gomora Lot o ne a phela ka go tikoloho e tletseng bobe e tletseng ditshila tikoloho eo batho ba neng ba se ba metsitswe ke dibe ka hare ho dipelo tsa bona dikelello le dipelo tsa bona di ne di sitonana eng kapa eng ha e se bobe le bokgopo fela empa le hoja modimo o ile wa mmetsa Sodoma le Gomora ka mollo modimo o ile wa pholosa batho ba bahlano bao e neng ile Lot le lapa la hae moratuwa wa ka ke batla hore ho wena kajeno le hoja dintho di ka tsa ho imela le hoja dintho di ka bonahala di mpefetse le hoja dintho di ka bonahala di ntse di senyeha ho ya pele tshepo e teng mme tshepo eno ke Kriste itulele matsohong a modimo e tla ba yena ya tlang ho jara ka dinako tsa boima itulele ka ho diatla tsa Kriste e tla ba yena ya tlang ho jara ha o le mahlo a o tetebela ka ho mahlomo la hao itulele ka ho diatla tsa Kriste o tla o tshireletsa ha o feta ka ho di bupitsa mollo itulele ka ho diatla tsa Jesu Kriste hobane ha o le ka ho diatla tseno o itshekeile ka diatla tse matla tse kekeng tsa hlolwa ke letho o ile a tla lefatsheng a phela a hlaha e le ngwana a tseba ho hola a sokola mmae le ntata e le bafutsana a tseba hore na hore a tla tseba ho ja qetellong ya letsatsi o lokela e tseba o bontse mohlala wa hore ha hona letho there is no situation ha hona boemo bofeng kapa bofeng bo ke ka fetang ho bona bo ena a sa kang a bohlola pele ho o ile a phela Jesu a tsamaya ka maoto a tsamaya hohle mona a ruta a fodisa a etsa mehlolo a bontsha ka dintho tseo a ileng a di etsa hore hantle mahlomola a lefatshe lena le ha ntse a mpefala
tshepo e teng ho ba itshepetseng ho yena, tshepo e teng ho ba mo ratang, tshepo e teng ho bohle ba dumetseng ho yena. Moratuwa, letsatsing lena la kajeno ke re ho wena, ha ke tsebe hore na ke eng e ka nnang yaba e a o metsa, ha ke tsebe hore na ke eng e ka nnang yaba ke morwalo mahetleng a hao, empa tshepo e teng ho Jesu, mme Jesu fela. Mme seo a se lokisitseng bakeng sa hao, ha ke tsebe hore na mahlo a hao a tla se kgolwa mohlang a o senolelang sona. Monna o teng a dinga bitswa ka hore ke Marco Polo. Marco Polo ha be ke fosine le monna wa bo Italia mane, mme ka nako eo a neng a phela ho yona hona le ntho tse ngata tseo batho ba neng ba soka ba di bona mane Europa. Marco Polo ile a nka maeto a tlala lefatshe lena, a rekisa, a tsamaya hohle hore a tle a tseba ho fihla ha habo ka dintho tseo batho ba soka ba di bona. O ile a tsamaya a Asia kwana botjhabela bo hole, mme a ntse a le Asia mono o ile a bona dintho tse ngata tse makatsang tseo ileng ya ha fihla ha habo a bolela hore na o boneng kwana mo a tswang teng. Batho ba ne ba sa di kgone. Ka jeno nna le wena ha utlwa dipale tsena e ka nna ba utlwa ba ne ba swaswa hobane ke dintho tseo re di tlwaetseng, empa mamela itse ka nako eno ha kgutlela ha habo a ba qotela ka lejwe le neng le tshekwa ka tlase ho lefatshe, lejwe le letsho le thata tjena leo e neng e ra ho lahlela mollong, ebile ba le kgubedu le tuka ho feta patsi. Ka pheha ka lona tsatsi lena kaofela ha fela le ntse le teng mono. Ore batho itse ha ba utlwa taba ena ba motheha ba re Marco Polo tla ne a sa hlanya, ebe ke ntho eo a buang ka yona, ba ne ba sa utlwisise seo Marco Polo a neng a ile a se bona. A ba phetela ka kobo eo e neng e re ha ho tuka mollo o sa laoleheng, ba ne ba kwaela mollo ona ka kobo ena e ne sa tshe, empa e ne e tima mollo. Re itse ba utlwa taba tsena tse Marco Polo a di bolela maratjhe, e ka nna ba speak se khomme motho eo e be ke eng ka ena mashano a makalekale na keng. Ba ne ba sa tsebe hore o ne a ile a bona kobo e entsweng ka asbestos kwana bo China, Asia kwana botjhabela bo hole, ha ba ne ba bupile kobo ena ka asbestos tjena e le hore e hlahetse mosebetsi ona o tima mollo. A ba qoqela ka ditholwana tse ding tse kgolo tjena tse neng di dula difateng tse telele tseo e neng e re ha o batla ho fumana e bo tlameha ngwangwangela sefate sena o ya hodimo kwana o tle le yona jwale o tlo ithatla o nwe metsi ka hare yona ka mona. Ba ne ba utlwa hlanya ba sa tsebe ntho eo thweng ke coconut. A ba jwetsa ka phoofolo tjena e letlalo le thata e ka mokgoditswane fela o molelele e neng e phela metsing, e neng e ka nna ya ga ha yo luma mona ya ba yo kgaola yo kamola milola ka lahare. Bana ba sa tsebe ntho eo thweng ke kwena. Hantle batho ba ne ga ba mametse Marco Polo ebe ha ba utlwisise ntho tsena tse wa di buang hobane dikelello tsa bona di na di sitwa ho utlwa molaetsa o a neng a o fetisa, hobane ntho ena eo a neng a e bua ba ba soka ba e bona. Ba ne ba so le maiphihlelo a yona. Moratuwa wa maiphihlelo a pholoho o a fumana ho Modimo ka maiphihlelo a tokoloho le polokeho wa fumana ho Modimo fela. Haebe ka jeno nako ena eo leng ka hare ho yona ke nako e bohloko ka hare ho bophelo ba hao, mohlomong o itukisetsa hore bekeng e tlang kapa hosane o lo beha moratuwa wa hao maditleng mane stationeng sa etsa ho qetela moo a tlang ho robala teng, ebe ke wena ntsa mo thakela. Ka jeno ke re ho wena lefu ha se pheletso, nka qeto ya ho ba e mong wa baratuwa ba Jesu ka jeno hore o tlo tseba ho utlwisisa hore na hare ke nna tsela le nnete le bophelo na o bolelang, hobane haebe ke tsela le nnete le bophelo hobaneng a ile a hlwa bophelo ha bofe. Ke tshetleha ka Jesu hobane dintho tsena tse o fetang ka hare ho tsona e santsane le makumane fela. E tle re ha o feta ho mahlomola le maqakabetsi a maholo o bo tseba hore hantle ke itshetlehile ka Modimo ya matla ohle. Mahlomola a lefatshe lena a boima, mahlomola a lefatshe lena a boima, a ka re tetebetsa empa a ke ke a re metsa ha fela re itshepetse ho Modimo. Re ke o phetele moratuwa wa ka hore na ke bolelang dintho tsa lefatshe lena di tla fihla pheletsong haufinyana. Botlokotse ba bo tla tuta, ho reketla ho lefatshe ho tla tuta, ho bolayana ho tla tuta, bohlolwa bo tla tuta, tlhalano e tla tuta, mafu a sa phekoleheng a tla tuta, dintwa ka ho lefatshe lena di tla tuta, di tla ngatafala.
kgotso e tla ba ntho maobane empa ke lakatsa hore o tlo tsebe ka jeno hore ha dintho tsena di ntse di etsahala di ntse di eketseha jwalo ka ha ntse re di bona di-tsunami le di-earthquake le ntho tsena di difefo tsa mefuta ena kaofela ha di ntse di tswela pele ho etsahala tshepo ya rona e ituletse fela hore ka letsatsi le leng ho na le ketsahalo e tlang ho etsahala e tlang hore pholosa ka hare ho boemo bona bo re leng ka hare ho bona bebele re bolella bukeng ya thenolo kgaolo ya pele temana bosupa hore ka letsatsi le leng Jesu o tla tla ka maru ka letsatsi le leng Jesu o tla theoha mme mohlang a tlang hape o tla tla ho tlang ka mahae buka thenolo ka makgetlo le makgetlo e re bolella ebile ntse phetapheta hore ka letsatsi le leng Jesu o tla tla dintho tsa lefatshe lena di ka titibetsa empa tshepo e teng hore Jesu Kreste o a tla hape lekgetlo la bobedi mme ha e tla moratuwa wa ka iphumane o le haufinyana le yena mo rate e sa le ka dimo kenya Johanne kgaolo ya 14 o re ho bontsha lerato la rona ho yena ke hore re mamele ditaelo tsa hae boloka melao ya modimo o tlo tseba ho bolokeha boloka melao ya modimo o tsamaye dikgatong tsa hae ha ke batle hore o tlo lahlelwe ke monyetla ona tseba hore ka jeno tshepo e teng mahlomola a lefatshe lena a santsane a le qalehong empa tshepo e teng hore qetellong le pheletsong ya nalane ya lefatshe lena Kreste o tla re hlolela dintho tse ntseng di etsahala ka jeno ke a pheta ke re santsane le dinyane dikgolo ka hona di santsane di tla empa molemo o moholo ka ho fetisisa ke hore Jesu Kreste o malala utswe hore a re lokolle maqakabetsing le mahlomoleng a lefatshe lena ha re etseng thapelo ntate wa rona ya leng mahodimong tlotla le thobiso di ye lebitsong la hao ra o leboha ka mahlomola eo re fetang ka ho hobane ka ona re tla tseba hore botle ba hao boholo ba hao bo re atametse ke a tseba modimo wa rona hore ka ona motsotso ona ka yona nako ena hona le ba bangata ba fetang nakong ya mahlomola a fetisang utlwisisho empa ke a rapela modimo wa ka ona motsotso ona ba fe kgotso e fetisang utlwisisho le ba bangata modimo wa rona ba dire merwalo e boima ka go maphelo a bona ho modimo wa rona a ke o ba imolla ba jarise joko ya hao e bobebe wena o nke morwalo ona wa bona o boima ke a tseba modimo wa rona hona le ba bangata ba leng ka hare ho ditlamo tsa sebe ka hare ho ditlamo tsa bohlola ka hare ho ditlamo tsa dithethefatsi ka hare ho ditlamo tsa dintho tse ngata tsa lefatshe lena modimo wa rona a ke o ba lopolle hobane tshebetso ya hao o ile wa iphatlalatsa hore wena ha o tla lefatsheng lena o tletse topoloho ya bohle ba o ratang topoloho ya bohle ba leng ka go lefatshe lena ba lakatsang ho fumana pholoho ya bosafeleng modimo wa rona ka motsotso ona ka rapela hore boteng ba hao bo ke bolare le rona letsoho la hao le ke le go kgurumetse boteng ba hao modimo wa rona bo ke bolare le rona ka moya wa hao o halalelang ho fitlhela o boetse o kgutlile hape o tla re pholosa bohle lefatsheng lena le yang timelong hore go phela le wena ka bosafeleng ba le rona modimo wa rona boleleng ba letsatsi lena a letsoho la hao le ke le re tataise ke o imulle dikelello le dipelo tsa rona mahlomoleng a lefatshe lena hore re tseba o dumela ho wena ka bosafeleng ena ke rapela rona ka lebitso le matla la morena le mo phuliseng Jesu Kriste amen a le modige hele bile go nta se ka mala modimo ka nete a ka ba le gona ke bona ka ntate Mokwiti o ntsa sokola mokgwa network moating ke a leboha hle a le bot date le ke mo jere fela ga ete tshepe gona ga ete ha re thuise hore ha Kriste a tla re fumana ge eme hantle ka pela hae amen mme ka ete moya kgabane ge a leboha haholo ge bate moruti Lerato Thotolo ka bosebetsi bolo ba hae mme hape ke lebohe ntate Tete thapelo Tete ka mane ka
ka Pretoria ka mane a ile a qala a tlhage beya mane pineng tse matha haholo mme a ba ka a fa ka thusa go re fumana pale ya bana re bo haholo wa buya khabane ka go ebile la ba gona go twa ka lo mane o fitela tsena ge fitla ketelo mona he mme he se go mema he o beketang hang hape o be le gona ha ga tla ge fumana tse molemo hape mme ka nete da moruti ge a leboa mme wa tseba moifona a se nna fela moifong ona ke nna da thapelo o teng ka mona mme ntate kwantana modife yana o teng ke ka gola moifo le bebe o sebetsi ba tswela pele ntate se re le wena a dumedisa mme le bana ka mona ha ba dumella hore he ebe ha o be le bona batho o ba bona kwana maga ka ntate gale wa holo mme se ka mara modimo ka ba rona he ha ntse ke tlhophela go tla ho mang ha o bile o se Kriste wa ntho e kgolo ke na hore ha Kriste ata a re fana ga itlhophile e re ha go tla wa ha gona o fetoe thabo gona e seng tshiamo le ho lla le ho bokolla ge bile ge bona fela o bile tantse o bua tswa dikgolo tse tantsela e be go gona o tsa bohloko tsa le fudi o tse la be re tsametse go kwa bohloko ntate mme ka gora ka o tshwara ka ete ge a leboa te moruti ba bui ga leboa holo mme he a re sala hantelo yena he ke na mogolo se iso mokuditi a ha san straight a le mona mo ka re e pela thetsane ha le sia mona mme he se ka mora monna ka ba gona bohle o fitla Krista ke a leboa be ke etang ba le gona mona hape na go tshwanang ba ke se tshwanang mara modimo be le gona kgotso e be le gona ka ofela amen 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 the mood bye bye the mood hale wa tate